akong kisuling theilou, neocha khat jong kihei theilou pa chu, tunia amatah lam ajotna hung ahitai. Hallelujah. Chulanga Pathen in asuhdamna te ho, ama kipa thu asei nom tei ding ahin, chulanga ama jong kipa thu sei ding phat mang dingin, asei nom ho seidoh dingin na, phat mang dingin kahin kouve. Nga ngam hin alhom na. Kei hi kasei banga hi, min ho tahbeh jong hi, kana kimelchih jou ji ahin. Aman, akho min hile, min hile na, anatna chungchang ho in seipeh uvin tin, houbung jong na, henge. Houbung ho jong ihet nom tei diu. Phat ana peu te. Khut ana beng u te. Kipa umin, kei hi thu le la jong kasei thei pon. Mi masang ding khalou kahin. Mi masanga ding khalou, thu jong sei khalou kahin, thu kahin sei ding pa hi, kahin sei khel ham jongle, nina hetthempi diu ahi. Sei khel ding um hi e, nan thoh dan, natoh, atahtah pa chu nan sei ding bou na. Kei hi. Iti nanat ham? Lou lhou mi kahin na. Kalou konna ahin, kani le a lou kakonna ahin. Lou kakap min ahile. Kakap ban lai hin, kapangpeh hi chamcha kisung bangin ahung um. Chuchun, ajan in kaphahsam hi pum nana na kit in na. Ajing in inlam kahung kile in. In kahung lhun a pat sa hi kakong hi na hin. Akhoh jep, akhoh jep in pharmacy la lou kakichoh in. Kakikap le, pharmacy lou kakap ji tun akhoh cheh cheh jing in. Ajo jo nan, thou jong kakithou thei tapon. Kakhupbah a bu kane, kakhupbah a mai kakiphet, kakhupbah a brush kakibol ahin. Chulai jun dinga kahung kigot uva jong hin. Gari a kakeldoh tho tapon, thou jong kakithou thei tapon. Chua hi kakho uva, kapute ho loi ahung uvin. Puna in jon lut uva. Chua chu gari a chu kichat thei lou, kahung kitum lhung kei ahin. Chulai kahung lhung tauvin, Pathen lungset in, Pathen lhasam ten in, taona in manpi hon le, apet pet in damna kamu in. Kakipah behseh in, Pathen kathangvah in. Amen. Eitaopi teni chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Amani jong Pathen in phatthei boh hon in tin. Tusanga hoijo le phajo in Pathen in mapui jing hon tan. Namin? Kamin hi le Ngamkhothang ahin na. Kakho min hi K Bethel ahi. K Bethel. K Bethel houbung na. Sachih lang na. Sajik Tampak. Ka mission, houbung hi le ECI. ECI. ECI na. Chua chu kikhom ji kahiuve. Sei ding dang jong kahet tapon, Pathen in eidamsah jal in. Kipa maicham kakoi nom in na. Chuchu hung hin tin tun jong kadam thengsel a hitobang ho kanungto nalou ding in jong. Lhacha teni ahin, mipi ho ahin, taona neimanpi kit uvin tia kahung tao kit e. Keima phat chan tante. Enge. Kipa min, chang khat chang ni hin doh beng kating na. Thu akichih be na dingin. Kani lei bol kahe ti chu aman jong imchep louvin ahin kipon tan. Ipi lunggel nanei em, Pathen nasuhdam ahitan, nasei dan hi kani lei a kona hung kipan le kilom in na. Hiche ipi natna ham akiphon lou jeh chun aning kah eihon ihet tapon, Pathen in ahet hin. Ipi natna hijongle Pathen in alah mang ahitan na. Hia chu nakipana um kiti le la, hichea kipah lou ding chu koi um ding ham na. Chat thei louva Pathen in damna pe ta chu kipana lah chungnung pen ahin. Kani lei ho hi nung boipi kit ding nalunga um am? Kiboipi nom le mi thi chai ta. Oh. Thi chai ta. Iti, ipi ti dan a thi ahi dem? Ama mo thi ham le, na kilholi hai, iti hai? Kihet talou chu. Pathen in athisah khat na ta. Kati chu. Ke lou ham, ahilou ke tho ham? Ke a i chen chen pha thi. Thi. Oh. Gop lha jeng na. Mi a kihal banga khu gop lha jeng. Oh, hallelujah. Chuho chu ana kiha sei nom lou hin, chulai muna hon vang ana kihechen ahitan na. Pathen in kicheh tah a eiseipeh uva, ni hijat hi eingau ahitan na. Abol ho jong genthei hahsat jeh a chu kiledohna dinga chu atiu hitei ding ahin, Pathen in alungset jeh a phal lou ahi. Acha ahi jeh a na, Pathen in aphal lou ahin, hijeh a chu nang atam thei pen nan lah got ding ahi a. Kg 1 nalah le, mi insung ijat nasuhboi ding ham, mi hinkho ijat nasuhboi ding ham, mi lhagao ijat a damun a puilut ding ham, alhompen a kg 10 beh sela lah tei ding natup ding ahin. Hichu Pathen in aphal lou ahin na. Achu mi cha mi nao it lai chang chang, ahilou le, hinkho tahsa asuhmang thei, alhagao tonsot a damun a puilut kit ding chu, hichea natongpa, panlapa nahi ding chu Pathen in aphal lou ahi. Ama jong tunin akigel lha tan na. Kidang tah Pathen in achunga na atohpa hi, mi tampi a dia jong kisemphatna le Pathen belna nei uva, hitabang kani ho le thilphalou ibol ho hi, adang dang ho jong, ama a kona hi, ikimudoh uva, ingah uva, ikisemphat diu ti chu tunia, apipi na, ikitepna nom pen u hintin, Pathen in ama damna pe talhon in mabana mangcha jing tahen ti chu, iga sei nom u hintin, akidang e. Tuni hin, ichoh tho diu hile kichoh jou lou ding ahin. Gari sunga kaga vet hon a, ibola nahung lou ham kati a chu, ami ikong neocha khat jong chat thei lou ati jing ahin na. Mai mi kitah haham lou ho khoi ding, jang kei kui ho khoi ding ahin. Bol le ta kabol hon e, phat sotpi kakihou uva. Hitia chu Pathen lungthim sukha thei a kigel lhahna le kampao chang khat chang ni hung potdoh chu keihon jong kahe uvin na. O, ana kibol khel ahitai. Hahsat jeh a ana kibol in Pathen deilou ahi ti chu akihe nai, hijongle Pathen chu lhep thei ahilou dan, tumpei thei ahilou dan, kidintepi thei ahilou dan tunin kamu chen e. Pakai nei ngaidam in anti a chu, keini jong mitlhi longa taona kaneipi hon a, apat tah Pathen in atho ahi. Hichea natong, hingjing Pathen, itaona pau, itaonau eisanpeh uva, damna eipeu chu hatchungnung i Pathen u ahi. Hallelujah. Ana chen nang. Henge, khut ana beng ute. Eiho Pathen, ijakai bol thei, damna, phattheina, chamkim imu nau, hatchungnung Pathen ahin. Ijakai eivengtu le eipuitu chu hatchungnung Pathen ahin. Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Hia chu icho jouse hi ajat jat na heikoi ding, ahilouleh imalou so ding ti hi Satan tohgon, ahilouleh hethem lou mihing ijat ham khat engset ji ham le thil chom chom a panla jong umda lou hin tunia taona haman a iman diu ahi. Eihon vang kihetchen uvin, Jesu a damna umin, Jesu a thilbol theina umin, Jesu a huhhingna ume ti itahsan uvin, itahsan dungjui uvin, Pathen in natongin, damna ichang uvin, athilbol theina ichang uvin, Pathen thangvahna velvel in ipeuvin ahi. Kanuimo jat jin, seilou ding ti jongle, doh tet tut jin na. Koiham khat pa chun, damsah theina ho jong, thilbol theina Jesu hiche ho jouse jong hi, abon chakei a kinung lai tai ti jong aumin. Anung lah lou, anu ama Pathen chu hou lou, hou tah jong hilou ding dan hi, imacha bol talou ding. Imacha bol theilou kisoh ding ahin. Eiho Pathen vang chu ijakai bol thei Pathen ahi bouve. Phattheina damna ijakai chamkim imu nau ama kon bou hin. Tuchana idam thei nau, tuchana eiveng u, tuchana eipui u ama ahi bouve. Bible chang khat kahin sim ging nom in. Gospel John bung 14 chang 12, keiman tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, keima eitahsan a chun kathilbol chengse hi aman jong abol ding ahi. Asanga lenjo jo abol ding ahi. Keima Pa henga kache ding jeh. Keima Pa henga kache ding jeh hin. Atin Pathen thu a kicheh tah in imu uvin. Tunia Pathen in atohbang kai ho tong dinga ngansena thil tampi mopohna eipeh u hin. Lhadai louva, ana tong jom jing dingin ibonchauvin ikitem uve. Chule, taona haman a iman diu. Hiche sanga pan ilah jing diu. Jing nikho counseling ahung hikit tan. Phat seh a itaonau bangin, atumbeh in ken jong kahin ngaicha kit in. Adeh din jinga hi gam chom chom a kona hung kalsong jong tampi aumin. Leimakhong, Motbung, Kangpokpi langa kona hi mi 15 lang tunia hung kitol ahiuvin. Counseling nga ding mong mong a hung ahiuve. Damsel a ahung lhun uva, lolhing tah a counseling ho achalhah theina dingin tunin athah beh in taona kahin ngaicha in, hung khom hon Pathen in ngaitao diu ti chu atumbeh a, conduct hon ana phonsa na kahin phon kit hintin. Chule tuni in kipa umtah in gamla tah a kona online a ana pang jing. Chulai mun lhangai jing. Phat hiti chanpi tile kapha thei ding o, tia amun a um ho ei-otchan u. Gamdang a kona tohmun lentah tah nei jeh a, chalang mun a hung lha theilou, isopiu tampi um ahin na. Hichun Bangalore a konin isopiu Ngamboi le a inneipi jong tunin ahung vailhung lhonin, ilah uva ahung pang thei lhonin, amani jeh in jong Pathen ithangvah uvin, ajouvin kakimuto uvin, kakichibai uvin, kakikoi uvin ahile, kamitlhiu toh kalhisoh jing uvin, lhagao va kingailu tah a, kihomtho tah a, ihung kimu a, kingailutna pa, Christa kingailutna pa, anop dan a tepi bei hin na. Hoilai a tou hon ham o. Imu nom tei ding khat vei in dinpiu le kipa minte. Hallelujah. Iti hin, ama operator hin, ama conduct, ama thusei, ama laphal sep. Amaho phat seh a, hilai a tou, hilai a TSP, TSP, hilai a tou, tia abon a ina het nung chu. Eiho hin, ile mu lou jeh uva kihe lou na. O, lai ahung lhun u chu, alhi kithi u chu. Pakai, kanampiu neivil nau mun. Hitabang mun mantam, mun loupi neipeh ho, tia min. Ahethem lou hon totnopna nei vang, ahethem hon giltah le lutah a anei uva, amitlhi akithi u hin. Kipa um lheh jingin, amaho jeh in jong kitilkhou uvin, amaho jong Pathen phatthei boh uvin tin. Anatohna ho hi kaha hethem pon, US company khat na hi natong hile kilom in. Chulang chu detail a Pathen in phasah le Sunday lang le phat mun ipeh diu hin tin na, a detail a ihet diu hin tin, hitabang mi mantam tah Pathen in amaho jong akigotna bang uva ahin puilutna tunia chulai muna tahsa a ikimuto uva ikimankhom thei ho hi mantam tah ahin. Pathen a kon ahin, Pathen ithangvah uve. Hia chu lhadai thei, thase thei hipouvin, amahon asei u chu, amuna um ho ka-otchat dan u tiu chu. Amuna hung pang thei ho hi na, mantam mong mong ahi, atia nikhat nini cha hong le amahon ahung chutlut thei u hi thil kidang, amahon mantam asah dan pau hi. Athah in heleu hen ikipa mong mong diu ahi. Asei uva le eiho sang sang ahet u chu lai, tucha khanga phatthei hung chan ding ho asei u chu. Aninga eihon kiheimil gam ji ta, amahon hoitah lai ana kichin kiu kiu. Ta thil kidang khat chu, Oh, tulai tah hi flight ticket ho hi, chulanga hung ding ho, aki cancel loi, Indigo ho na. Aboi tampi hung nom a hung thei lou, ki cancel tampi um ahin. Taona an thum honin, evangelist nu koma jong message an thot uvin. Ka taopi honin. Tunia chu, tujingkah chu asei chu. Adin phat jong le in sei intin. Aloi hon jong an doh uva kidang asah u. Itin ache doh mong mong ham atiu. Amaho hi boi lou hela, ticket cancel ma um lou hela, damsel a kijong jal a. Hung lenglut jal uva, hung lheilut jal u chu. Pathen thilgon ahin na. Pathen phatna ho, seile hon tampi sei seng lou ahin. Athupi pen a tunia damna loupi chan ho le, Pathen in isopi teniu an puilut na, chule tunia lampi hahsatah a counseling a jao ding khohsahna jal a sum le pai tampi seng a lampi hichan a hung ho hi amu chen jiu hi chu. Hia chu amaho jong taona igeldoh diu ti deisahna hi chu jouse chu Pathen loupina te ho, Pathen ingailutna te ho, athah a imu uva, ikitilkhou uva, hachea pan ilah uva, inatoh, itaonau Pathen athon in akoipui ti igeldoh theina diuva chu phat kahin man hin tin, seikhel seival um a le Pathen in eingaidam uvin tin, kei phat ichan chu hin tin, nabonchauvin Pathen phattheina boh tauhen, kakipah e.